Ruac banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca kɛɛk li̱i̱ni ca jɛ näk. Kä ca gua̱r nyaal mi tekɛ run ti tɔt ca jɛ moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t bä. Kɛn lɛr kɔn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛn danɛ banɛ kuɛn. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Mi ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Ɛ dee jiök ɛn ɣöö ku subscribe kä Nuer Online TV. Kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lär in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ gua̱a̱th dan in pay kɛ bi rɛc kä jɛ. Bi cu go̱r in ɣöö ba bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä bi cu subscribe. Ɛn lär ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ inɛ, ca kɛɛk leyni ca jɛ näk. Kä ca gua̱r nyaal mi tɔt ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ɛn walɛ cäŋ kä 2 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl a gua̱a̱, jɛ cu nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mi lat kɔn mi daan cɔl lat ca lat inɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca kääk leyni, ram mi la wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p ca jɛ näk ɛ cuäär. Ti guic kɛn ɣöö bikɛ kä Warrap kä Tonj South County kä Cuɛbet County, a Biru Payam, kä Lake State, kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. Kɛn cuäär tɔ̱tɔ̱ jäli kɛn wa cu kɛn wut ɛmɔ cu ji̱k rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä cu kɛn ɛ duany mac kä cu kɛn ɛ näk. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ka̱n kɛ jek kiɛ thil ram mi ca yiɛn cu mɛn tämɛ kä ruacdan ca kuɛn kɛ jɛ. Ci kɛn kɛɛk ley nɔmɔ ci kɛn cu näk kä ci kɛn cu ro̱diɛn cu bar. Mi ci polisni kiɛ kum jɛ cop a ka̱n kɛ jek. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ rɛy wec ɛmɔ, kä Cuɛbet bä kiɛ Warrap. Ca nyam mi tɔt mi tekɛ run 6. Ca jɛ bär thi̱n kä mac. Ɛn ram mi dan bär nyam mi tɔt mi tekɛ run 6. Ɛ dho̱o̱l mi tɔt mi tekɛ run 12 kä ro̱diɛn. Nyam mi tekɛ run 6 ca mi kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛ dho̱o̱l mi tekɛ run 12 kä ci dho̱o̱l tekɛ run 12. Ci mac cɛ jɛ kɛp, kä cuɛ cu gɔn. Cu mac cu wak kä cu nyam mi tɔt mi cuɛ cu bär. Nyam mi tɔt mi tämɛ ca naŋ rɛy duel wal, kä jaathin tuɔm kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö kɛn yiëë tɛth niɛn kiɛ kɛn li̱w duundɛ ɣöö te niɛn kä bar. Ca gat tɔt ɛmɛ mi tekɛ run 12 mi bär nyalɛ. Ca jɛ yiɛn ɛ tämɛ jakä kä police station kiɛ gua̱thdan ɛn ti polisni thi̱n, a lo̱ ja luak yiɛn kä. Ba jɛ luny kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lat ɛn ɣöö ba ramdan ɛn mɛn tekɛ mac. Mɛn ku dho̱l tɔt ɛmɔ ku mac lɛ yɔt kɛ kui̱dɛ kiɛ yɔt mac kɛ mac, kiɛ yɔt mac, mac mi la duŋ wut ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö wut ɛmɔ ba jɛ lip ɛmɛn mi cɛ ben. Tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ cäŋ ɛ nak kɛ kääk leyni kɛ jɛ. Ca lat inɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci cuäär ci kä ram mɔ ci kɛn ɛ näk. Mɛn ci kumɛ lat jɛ nɛ ɛn mac ɛn bar kɛ nyal. Gat dhol tɔt ɛmɔ mi tekɛ run 12 bɛɛr nyam tɔt mi tekɛ run 6. Ca lat ɛn ɣöö ɛ mac wut kä mi lɛt wildlife kiɛ lɛt kɛ leyni ti kɔn ti la ley ɛ guic rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ca lat ɛn ɣöö macdɛ. Kä mɔ macdɛ mɔ cɛ mac cɛ jɛ ba̱ny piny. Kɛnɛ gäk kiɛ kɛnɛ bo̱o̱dɛ kɛnɛ jɛ gäk. Ɛn bäny cɛ bɛny piny ci dhɔl tɔr mɔ cɛ mac cɛ lɔ jek. Cu dhɔl mɔ cu mac cu gɔn kä cu mac cu wak cu nyam tɔr mɔ cu bär kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ba wut ɛmɔ ba jɛ yiɛn kɛ ɣöö macdɛ cɛ jɛ ba̱ny piny ɛ kɛnɛ gäk kut gan ti tiɛni. Kä mac mi tëëk ji̱ la ja gɛɛki ci ja lɛbi bi lɔ bi cu ba̱ny piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ koc ɛ mac cɛ jɛ ba̱ny piny ɛ kɛnɛ gɛk. Kiɛ kɛnɛ tɔw ɛ gɔaa koc ca jɛ dee jek ɛ gaat ti tiɛni ca lat ɛn ɣöö ba jɛ yiɛn. Ka̱n wut ɛmɔ ka̱n jek ɛn tämɛ duŋni ɣöö ɛ jɛ riɛkdan cɛ wä rɔ lar ɛn ɛmɔ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn lat kɔn kɛ bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.